lên. And break long lên. Long lên. Wow. Antik dia. Oh, wanda telah. Long live. Sarjaya kathana pin kharating pensi bike release ta mela pen meeting along lokta me donang yi busini tum phan pin khatlo aso ka pin kharating si mili tum non da korkanti homosti pensi ta me ini eli pe labang so bike release along mili tum korkanti hoi pensi ta me kachik tong donjia phansi mili tum la putian khalo kasino mili tum hadak bike release long sa me kepali dunia phansi no mili tum kebang kachisik lo tasi ke bar lo nasi live ke lang according gir tum hanan sta mini lam thei seber pachini ning hang la hello non tang kebang ji MP election na bangke ili tum sar jay kathar sar phan pe highway nang po BJP long kedo akar bi posita Congress long kedo akar bi posita nangli tum matha pa mi non pini la social media pe nili non tum han pachi thang kangtung la hello athe non PGR VGR along le alam pe na pot ituma karbi sung piklo karbi ituma via phik dam nang lo emetha long le emetha long ri long jong si vi phik dam nang pulo dang de apar ke kuti si ka che tha nun jilang ma raji TG sita rengi sita choklem jista choklem kle sita politics punon ajat pun sita la sokar biang long la sokar bi along le pe na bahiri ka kapre ka det ke tum ke avelo lasin noi pachini pen chuningri ji ninghang la hello lasin ne phong ke bang MP election na bang ke nali tu matha pa menon jong si matha pa me boladang te ili tum wir det po ili to makhai ili to makar bi
wir de pu kani sibet kiti ji apu pu kiwir phanne gu kali sita angtan pen kewang Bihar pen kewang West Bengal pen kewang la pen pregyam adet pen kewang la da gutars udhikar itum pidet pen apor itum akar be khai jumbom lo la so kiwir phasili tum kiwir bu gachi pudam la si nili chuningri lo none phan kewang MP election mangeli to ke hai sar jega thar phan katok ka bekar be khai da matha pa meno non thong ador ke so nai ut ke nale ta ut ke da sar kathar jega thar sar phan nale tum ut jog wek non posi pini social media hoi penale tum phan chuningri lo pen katok ka bera tami ningrong cipinon nili tum korkan thi pens tami nang ke barik lo kado Go!